Калуга облаҫӗнче «Хлеб ты мир» ятпа потребительсен кооперацийӗн форумӗ иртрӗ. Унта Раҫҫейри 70 регионтан тата 36 ҫӗршывран делегацисем хутшӑнчӗҫ. Тӑватӑ кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫӑкӑр пӗҫерекенсем ӑсталӑхӗнче тупӑшрӗҫ, ларура потребительсен кооперацийӗн аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Форума Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Ҫӑкӑр пӗҫерекенсем валли форумра анлӑ программа хатӗрленӗ. Сессисемпе семинарсенче пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех кам мӗн пултарнине кӑтартать кунта. Регионсен куравӗнче кашни хӑйӗн пирки пӗлтерме васкать. Арт-объектсем тутлӑ апат-ҫимӗҫпе пуян сӗтелсем умӗнчен чарӑнмасӑр иртеймен. Чӑваш Ен экспозицийӗпе те форума хутшӑнакансем кӑсӑкланса паллашрӗҫ. Чӑваш наци музейӗ, сӑмахран, тӑван халӑх кун-ҫулӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Пирӗн курав каласа парать чӑваш халӑхӗ ҫинче. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗрех хӑйӗн йӑли-йӗркисем пулнӑ. Ӗмӗрӗпе ҫав йӑла-йӗркесене хӑйсемпе пӗрле ертсе пынӑ. Вӗсем мӗнле пурӑннӑ, мӗнле обрядсем вӗсем пулнӑ. Ҫак курав пирӗн ҫакӑн ҫинчен каласа парать. Форумӑн пӗрремӗш кунӗ Раҫҫейри чи лайӑх ҫӑкӑр конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Ҫичӗ номинаци пулчӗ. Тӳресем 280 тӗрлӗ ҫӑкӑр пахалӑхне хакланӑ. Пӗрремӗш степеньлӗ диплома пирӗн республикӑри икӗ предприяти ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем Муркаш тата Красноармейски районӗсенчен. Ҫавӑн пекех финала Чӑваш Енри тепӗр тӑватӑ пӗрлешӳ тухнӑ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак ытти регионсем хушшинче тата ытти ҫӗршывсем хушшинче пирӗн республикӑра чи лайӑх ҫӑкӑр пӗҫерекенсем ӗҫленине кӑтартасси. Чӑнах та, эп шансах тӑрап, пирӗн эпир ӑна кӑтартатпӑрах. И чӑнах та пирӗн республикӑра ҫӑкӑр чи тутлисенчен пӗри тесе каласа хӑварас килет. Форумра кооперативсене аталантармалли ҫул-йӗре те шырарӗҫ. Кунта Чӑвашпотребсоюз ӗҫне палӑртмалла. Вӑл ыттисемшӗн те тӗслӗх пулма пултарать. Унта 6,5 ҫын ӗҫлет паянхи кун. Пирӗн республикӑра мӗн пур пӗҫернӗ ҫӑкӑрӑн 15 процентне ҫак Чӑвашпотребсоюз пӗҫерет. Килти хушма хуҫалӑхсенче пирӗн 64% республикӑра сӗт туса илеҫ. Унсӑр пуҫне 35% какай, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ тата ытти те. Ҫак продуктсене тӗрӗс сутас тесен пирӗн пурин те ҫак кооперацисене пӗрлешмелле, тӗрӗс продукци туса илсе, пахалӑхлӑ продукци туса илсе ҫак магазинсене те, тӗрлӗрен пасарсем урлӑ та, ытти ҫӗршывсене те, ытти регионсене те сутма вӗренмелле. Паянхи кун кашни ир 60 000 хушма хуҫалӑх ялта пурӑнакансем хӑйсен продукцине, сӗтне ӗнтӗ ытларах ирхине тухса ҫак Чӑвашпотребсоюз предприятине хӑйӗн продукцине сутать. Паянхи кун тав сӑмахӗ калас килет вӗсене, вӑхӑтра тӳлесе татаҫҫӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗрисем ҫакӑн ҫинче кӑна пурӑнаҫ, ҫакӑнпа кӑна ӗҫлесе илӗҫ. Ҫавӑнпа вӗсен тӳпи питӗ пысӑк тесе каласа хӑварас килет.